Shwmai, criw CELF! Rydych chi'n iawn y diwrnod braf yma? Gen I gêm I chi heddi, gêm arlunio. Falle bod rhaid chi wedi chwarae fel y blaen. Dyna ni. Cymrwch darn o bapur fel hyn. Neu, os ydych chi gyda un A5, hwnna'n iawn. Na ni wedi gyda un A5. Ydych chi'n cael gweld. So, na i just rwygo hwn yn hanner, fel ydych chi gyda dau darn o bapur. Oce, dyna ni. Right, so, dau chwaraewr. Chwaraewr 1. Gyda, so'n gwybod, rhyw pensil gwyrdd gen I a coch ydy chwaraewr 2. Jyst i chi gael gweld, dyma'r 2 chwaraewr. Helo, helo. Iawn. So mae'r 2 chwaraewr yn mynd wrthi, yn iste ar wahân, a cuddio'i papurau, ac yn top y papur yn ei llun o pen yw gymeriad. Okay? Pen yw gymeriad, person, enwog, neu ddim, neu rhywbeth silly, neu anifail. So na I wneud ar yr un yma. Gwyneb. Person dull. Dysgiau. Trwyn. Hello. Jeff. Geiriadau, os mae'n edrych yn union fel Jeff, mas hwnna. Okay. Ac ar ôl wneud y pen, sydd just yn dar top o bapur, ydych chi'n ei llun o gwddwg. Okay? So, 2 linell fel yna I ddangos y gwddwg. Pwysig iawn yn iawn. Nesa, plygu'r papur. 1, 2, 3, neu fe'n bygol weithio chi moyn. A gadael, dim ond, ydych chi'n gweld, 2 linell fel yna am y gwddwg. Okay? A wedyn chi angen pasio hwnna i'r chwaraewr nesa. Mae'r chwaraewr nesa, ar yr un pryd, a tra bod chi'n neud hwnna, yn ei llun pen ei hunain. Mae'r chwaraewr yma, gyda bach mwy o ddychymyg, a maen nhw'n ei llun o... Rhyw fath o... Crocodile. O rhyw fath. Hello. Crocodile. Sy'n gwisgo amlau. A sydd yn... gyda nose ring. Dyna ni. Helo, croc. Right, ag eto, ydych chi'n gweld, mae yna 2 linell fyna am y gwddwg. So, dyn ni'n plygu, fel mae just y gwddwg. A mae'r 2 chwaraewr wedyn yn swopio'ch papurau. Okay? So nawr, chwaraewr coch sydd gyda ni'n yma. Pa corff? Fi'n gwybod pa corff mae'n neud. Na I wneud corff fel hyn. Gwrs, corff, giw, neu iar. Dyna ni. A wedyn ni, gwddwg o'r tro yma, dyma ni, iar, sydd yn, bach yn gorol, sydd yn codi pwysau. Dumbbells fyna. Dumbbells, mae'r iar yma yn hoffi Joe Wicks yn y bore. Ac yn codi pwysau, a dwi'n cael abs fel Joe Wicks. Wel, pob look iar. Right, a wedyn ni eto, plygu, ond eto ddim tro yma, ddim gwddwg, ond fel y gwasgod y waist, 2 linell. Fel bod nhw'n gwybod lle mae top y coesau mynd I bod. So, nôl I chwaraewr gwyrdd, a mae'n goffi wneud corff, be'n ei wneud, fi'n gwybod, na I wneud llun o corff, fi'n gwybod corff gofodwr. Yn y gofod pell, mae'r gofodwr. Yn gyhoeddio trwy'r nen. Ok, right, so dyma ni gofodwr. Gyda rhyw fath o utility belt. Fesur, diorodd o fe. Yn hyd. Gofodwr. Hyfryd. Iawn, a... plygu. Gadael y 2 linell. So, pasio yn ôl. Right, oce, fi wedi cael hwn. Mae eisiau fynd I coesau nawr. Coesau i'r person yma. Cofiwch, dych chi ddim yn gwybod beth mae'r llall wedi bod yn neud. So, da ni gael coesau, fi'n gwybod. Shorts fel hyn. Adidas.
Trio neud rhyw fath o tric. Roed. Na ni. O, skills ganddo fe. A dyn ni'n plygu hwnna lan I gyd, a nhw'n cadw'n saff, mynd nôl i'r chwarae'r yma. Eisiau bod chi'n deall beth dwi'n gwneud fan hyn nawr. Chwarae'r yma goffyn i coesau, chwarae'r yma just ddim yn siŵr beth I wneud, so yn lle coesau, mae'n siŵr wneud spring enfawr. Boing, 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 spring enfawr. Plygu fel am, a wedyn ni, mae gennym ni 2 person sydd wedi wneud. Beth am ni dadrolio nhw a gweld beth yw'r hwyl. Dyma ni spring, gofodwr, a crocodile! Dyma croco spring y gofod. Dyma I, a pwy yw ffrind croco spring y gofod? Wel, cawsau pêl-droediwr, a corff iar, a pen, Jeff! So dyma ni, Jeff yn cadw'n heini gyda'i gorff iar, a croco gofod spring. 2 ffrind newydd, 2 llun, cool. Nawr, drosodd I chi. Oce, her y dydd. Os ydych chi methu ffeindio rhywun I chwarae'r gêm yna gyda, wel, na I lanwytho y lluniau yma i'r wefan gweithgareddau. Link yn y disgrifiad isod, lle fi eisiau chi orffen yr cymeriadau yma. Fi jyst yn gwneud pen a coesau, neu just corff I Janine, Dino Jeff, Hunky Dweeb, a Skater Blob. A fi eisiau gweld sut ydych chi'n gorffen nhw mewn ffordd hollol stupid. Diolch yn fawr. Nawr, bant â chi, sgrin I ffwrdd, cael fel y bwrdd. Welai chi fory. Hwyl! Banana.